Réisinis ag go baile teachta go súl léan bhfuir Líomh Radcar as sreaga an rion seachtainna go bheicear. Cén chuige a bhééis ag pléile na 40 agus go diban leis na grúpaí I lug ar bhfuil a 40 a bra a rialtas féna fáil agus neamhspláid. Bhí tuairis cían iné gur Canada íana fáil Micheál Martin I ggéire go gurfií tórin ar na cearta láithe atá ag na páirtíanú na grúpaí bega an áléirean agus gomach cearta níos mó ag páirtíí polítíochta de réir ifriocht na báirtíí polítíochta sin sadáil agus go sé seo le chur fríomhráid an tíisiú bhfuil inis tá duine go na teachtaí neamhsplacha bhfuil cearta aice faoi sacrúla grúpa Catherine Conley de chéad fáilte maidin Catherine. Tu go muid ag ceist cearta cainte an áléirean faoi cheanú me dacha dosach bé bhótáin ar Ballbeg agus an tíiseach Líomh Radcar le chur faoihráid na dála. Méid tú héna bhótá? No, gwym gafrat in a rôl nua agus is rôl tábhacht agé agus privilege ach dí féidir am takeíocht a hort de ide géil. Na policy is far jase, ba ar jas in de kenny freshen ach ní féidir ní féidir takeíocht a hort den policy. Ní héis an fá go bhfuil mé adal agus is duine lairi mé mac an neamhhalah go machanta agus tá fís eile agam don tír agus níl an ísin ag fina géil faríor géir. Tíocht ag ábhar eile in sin nílta sa bhád an áléirean tháinig tú isteach sa dáil lelinn an tréifhre tháinig chuidhá teachtaí neamhsplach agus grúpaí bega isteach agus cad cainte ag go leor go bunis faoi sacrí le grúpaí technóla. Hí le go bhfuil sé seo a chuid méideid músím íana fáil agus gúil siad a ggéar go náró faoi é. Well, how a gurmla an méide tá léite agam madulis an méide tá ráte ag ceanara ina fáil. Chun se fun múscar am ina rire. Sin an láidis. Tá, because tá mé an le blin agus 3V agus tá feibina allhór le réiteach sa tír seo. Cuasaí tíochta, cuasaí sláinte, cuasaí public chóras an perpaibli agus feibina eile. Tá réiteach, tá réití an don na feibina seo. Agus tá Canara ina fáil ag teachta má agus cinse tá job sáachmach á dhéanamh agan sa rasúra go bhfuil éidir agus bhfuil sé géirí sríanta a choranis oran agus níl agan ach gosadáil. Sin an méide tá agan agus fiú héin tá éad go bhfuil méid ag bant úsáid as an gothe sin chun fís eile chur chun cín sadáil. Híle go bhfuil sé sinna a tuairt le tuiscint go bhfuil an méide ama atá sibse a caint agus a géagaín agus a tuairteach a chuiristeach am a déitcha bheith na páirtíí móra tá an bhdéigen na dhéanamh fin feibban seo. Tá agam gurmla go bhfuil job le déanamh agat ach ní matlaman an focail ag éaghaoin nó ag olagáin. Tá gá agan níl a lán ama agan úranta bí nóméid agamsa tá mé I má bháil de grúpa bheag seachta duine tá sa grúpa sin Claire Daly agus Tommy Brew an Thomas Pringle agus Maureen O'Sullivan agus daoine eile agus rainim muid ar amba mar hampla an teachtain seo thugan ba deis agamsa agus ní rá deis agamsa le míana níis ceiste car mar a hálíonn ar an tíiseach nua. Agus banní me úsáid as an jesin. Ní bhaid an jesin agam a riomh go ceanní wad. Níl mi sé gearán is balde grúpa bheog me ach fiú sin tá Canara ina fáil I géirí stoppa Carlin. Comat le sin bín de frivleid agam an isise sa ríis feimú mar chahiirlach sa dál. Agus ní féidir am insinctit céféad ama a bhí me sa chahiir sin I géisteach le G-sportacht agus féidir brahin séir na rilacha agus uanta is féidir le teachtaí dála agsú le teachtas te agus a chuid animacha a chur síos agus páirte glachas a G-sportacht. Bín an dál folamh ní glachan na daoine as ina fáil na seansanna tá acu. Glachan muidna chuileachtain chuile nómid fiú leithnómid glachan muid leis an leithnómid sin chun rud it rá. Fecin muid Catherine idir chun na tuairiscí sin I réanamh faoi World TV mé Martin go se níos féidir chu míle maid faoi